Sí, ja, me lävi finissi joone, täiesti müstika on see, et terve vana linn on kinni pandud ja, nii, ja me ei saa välja, me oleme praegu jooksjatega vist sama raja peal, mul on siuke tunne. Teitsi ulme, no me oleme kuradi kardama, kui tuleb mingi pauk kuradi maratonareid vastu ja me oleme praegu otse raja peal. Terve maja ümber on kõik on nendel kuradi kollaste lintidega ära blokeeritud, näete siit on ka kinni vist. Oota, äkki siit saame välja. Siit äkki me saame välja. Kuule, aga me oleme maratoni raja peal, küsime, kus välja saame, siin on korraldane. Oota, ma kohe panen kinni, täitsa. No, täitsa müstika ja siin praegu aetakse, me oleme täite maratoni raja peal, siis ma ei mingi suure kõrdi põll korraldajat, et just küsisin, et kuidas me saame siit välja, siis kõige suurem hirm on tõesti, et keegi tuleb jooksuga vastu, noh, siit mingi kari jookseid, noh, näete, siin tuleb juba korraldaja tulevadki jooksed, täitsa peres, sõitsin, näete, siin sefid tulevad mööda, me sattusime mingi maratoni rajale, nii üks kuradi pulli pole ennem olnud, noh. Ma ei jooks. Ma ei teagi, mis siin toimub, jah. Eesti taksid jooksma, mai jooksul jooksad siia välja. Ja siit tuleb, no ma ei teagi, mis siit siis... Sefid tuleb, no eks siis kuskilt tuleb ju ots ka, ma ei usu, et need siit... Need... Samas jällegi, kui siin on mingi terve päeva maraton, kui sa kujutad ette, mingid viimast sefid tulevad 7 tunni pärast, jah. Ja me tegelikult vaja tagasi minna, sinna aed lahti saaks välja sealt. Kui aed lahti jääd. Ei tea, järjest, jah. No tsiukene pull, sefid tulevad järjest. Korraldaja on rataks. Teitsa kurra. Kui ta vene keeles äkki räägib midagi, küsiks. Asi on nüüd niimoodi, et me oleme keset seda kord maratoni trassi või ma ei tea, mis asi siin on. Sefid kütavad, korraldajatega rääkisin ja selgubki, et noh, midagi teha ei ole, oodake. No. Praegu kell on 9.50, ütleme, 9.30 hakkas registreerimine, see kestab 10. See kestab seal kella või keskel. 9.30 lõppu ja 10.30 lõppu. Tähendab, me peame nüüd minema midagi peab ette võtma, seepärast ootama, mis ei jääda. See jama võib siin õhtuni, kes te näete, mis seal tuleb. No. Siin on mingi 600 võistlejat. No, oma asjad ja lähme... Ei, me arvame, viskame mingisugused lihtsamad asjad, viskame sinna ja lähme siit jala välja ja võtame mingi takso. Võtame paperi kaasa, näitame, kuhu meil sõita on vaja ja lihtsalt midagi teha. See on esmakordne tõesti, kus siuke pull on, et hommiku tõusid üles ja sa oled keset maratoni rada oma autoga ja välja ei saa. No. Täitsa lõpp ikka, meiega vist ikka juhtub. Selline värk siis, no nüüd me oleme siin seda keset maratoni rada. Rahvast tuleb ja tuleb ja tuleb ja nüüd võtan auto jäigi siia maha, no ei tea, midagi teha ei ole. Ja see on poisi kinni ka, jah. Ja pikali jooksed. Jooksed autori pikali. Või jah. Siuke värk. Mis ei... Kuule, rääks, me peame siit üle tee saama. Mis see kurat siit üle teegi? No, vaata, mis toimub. No. Oi. Kell hakkab 10 saama, meil läheb kiit. No, nüüd on asi nii hull, et ma siit üle teega. Saad aru, mis toimub. Mürgel on siukene rahvamass tuleb peale, nüüd auto on seal kuskil taga selle rahvamassi sees, nad tulevad igalt poolt praegu. Jooksevad aga kaamerasse ka sisse, no. Täiesti. Elistasin korraldajale, ütlesin täitsa lõpet. Ma ei tea, me oleme lõksus, me oleme vangis, sellepärast näete, siit jookseb kaamerasse kõrva sisse. Et ei saa, no, mis tuleb ja seal ei näe lõppu ka, no. Ma ei tea, palju siin on, siin on numbrid on 3000 millega, ma ei kujuta ette palju siin. Palju seda rahvas siin on, aga see on natuke siuke, ma kujutan ette, nagu see meie mai jooks, et siuke mürgel, jah. Ja oleme siis pool tunni registreerimise lõpuni, me oleme siin lõksus nii-öelda praegu, maratoni lõksus, aga huvitav kogemus jälle.